Нохчийчуьрчу вахархочуьнга Черхигов Хазавахе терроризм лелорна а, адамаш дайарна а бехк кховдийна Москвахь талламан комитето. Цунна бехке дуьйлуш ду 23 шо хьалха Нохчийчохь хьалхара тӀом боьдуш Будённовск гӀалана тӀелатар деш дакъалацар. Цу хенахь 17 шо хилла Черхигов лецира ФСБ-н белхалоша Москвахь лахьан беттан 29-чохь. Талламан комитетан векалша дийцарехь, и стаг бехке хилар гучудаьлла тешаша дина тоьшаллаш бахьана долуш. ФСБ-но гайтира Черхигов лоцуш яьккхина видео. Петарбухерчу полицино кхо нохчо лаьцна кхаарин дийнахь меттигерчу вахархочуьнгара машен яккха гӀоьртина аьлла шеко йолуш. Болчу хаамца, шинарин сарахь исс долуш кхаа стага тӀелатар дина хилла Северный проспектехь тӀекӀелдинчу цӀенна хьалха лаьтташ волчу меттигерчу бизнесан компанин 35 шо долчу инарла директорна. Цара нуьцкъала дӀа а яьккхина, дӀайигина цуьнан Volkswagen Polo машен. ШолгӀачу дийнахь полицин талламхоша лаьцна 40, 52, 29 шераш долу кхо стаг. Гучудаьлларг ду уьш берриш нохчий хилар. Цаьргара схьаяьккхина машен дӀаелла долахочуьнга. Полице толлуш ю хилларг. Герз доккхуш Нохчийчуьра ши вахархо лаьцна Москвахь. И инцидент хилла кхаарин дийнахь Таганский кӀоштахь. Некъан йистехь лаьттачу BMW X5 олучу машенна тӀебахана хилла полисхой. ЦӀеххьана цу чуьра араиккхина къайлавала гӀоьртина ши стаг. Оццу хенахь дӀахаьхкина къайлаяьлла и шиъ чохь хилла машен. Вада гӀоьртинчу шиннах цхьаммо тапча а, урс а охьакхоьссина полисхошна а гуш. Цу шиннан кехаташ теллича гучудаьлларг ду и шиъ 37, 31 шераш долу Соьлжа-ГӀалара вахархо хилар. Гуьржийчоьнан коьртачу харжамийн комиссино бинчу хаамца Зурабишвили Саломе тоьлла президентан харжамашкахь. Цуьнца дарж къовсуш вара коьртачу декъана Саакашвили Михаилан агӀончаш гӀортор еш волу Вашадзе Григол. Президентан харжамийн шолгӀа мур хилла Гуьржийчохь кхаарин дийнахь. Царна терго еш хиллачу ОБСЕ-н векалша дӀахьедар дина, Гуьржийчуьра харжамаш маьрша бара, амма Ӏедалша къобалвора цхьа кандидат аьлла. Юьйцург ю Ӏедалехь йолчу партино гӀортор еш хилла Зурабишвили Саломе.